Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media mumva Mikwingwirima imene Mmalawi wina anakumana nayo pamene anali pa ulendo ochoka mdziko la Malawi kupita mdziko lija la South Africa. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso nkutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nafe. Tiyankhuleni pa 0884 274 153. Ine zina langa ndine Innocent Fumbani Nyirenda kuchokera ku Karonga Chirumba mumuzi mwa ati Wasambo mfumu ya ing'ono undaninge. Inali 2017 nthawi imene ndinaganiza kuti mwina ndisunthe kuchoka ku Malawi kuti mwina tikhoza kupanga moyo wina kapena kuti kuyamba moyo wina tibwere tipite ku South Africa. Of course panopa ndili ku South Africa komano uwu ndi ulendo wanga wachiwiri, komano ulendo wanga woyamba ndinabwera kuno ku South Africa inali 2017. Ndi nthawi imene ndimanyamuka kuchoka ku Malawi kubwera kuno timakwerera mabasi ku Nzuzu. Pali malo ena ake amene kumafikira mabasi ochokera kuno ku South Africa kapena kubwera kuno ku South Africa amati kwa Chenda. Kumeneko kuti tinazapeza matransport ena ake, matransport aja takambirana nawo. Ifeyo nthawi imene ndimanyamuka kuchoka ku Malawi ndinali ndi nzangayo timabwera kuno ku South Africa, timabwera kunali kwa malume anga. Nde iyeyo nzangayo anali ngati ndi nzawo wa malumeo. Nde tinazafika Mzuzu moja ankolo aja kutimbira fona kuti mukafika Mzuzu musamakwere mabasi ena, mukwere monorama. Ife chabwino. Tafika Mzuzu takumana ndi matransport mukuziwa mukafika ngati nzathu opanga malonda mwina mukamabwera kunjira amatha kuziwa kuti awa abwerera business yakuti. Ndi atithamangira baja kuti koka kuti wina tikokere ndi anazatenga madayana aka kuti inu asiyeni abwere kuno. Ndi anazatitenga ndi kutrowesa mu office. Ati guys mupita ku John ife tikupita ku John. Atoke chabwino. Mukuchokera kuti tikuchokera ku Karonga kuti okay. Komano malume athu atuza kuti tisakwere mabasi ena, akuti basi imene tigwise ntchito popita ku John tikwere monorama. Akuti of course iyi ndi chani ndi monorama mukhoza kuona pa ujini pa chiseko zimene anapanga kunja kwa chiseko anayika chi post chosonyeza kuti chimakamba za mabasi awo amene amagwisira ntchito. Kaya nani mabasi anji sindiuziwa, komano mkati mwa chiseko muja anayika chichati chosonyeza kuti ndi monorama ndithu, koma iwo samagwisa ntchito basi ya monorama. Ndi transport amene anazatitenga feyo zina lake amati ndi Hunga, Mr. Hunga. Kaya ndi nikine muchabe kaya ndi zina lake sindikuziwa pamenepo. Fa tinangokumana ulendo umodzi tinakumananso mpaka pano. Ndi anazatitenga madaja. Tawayimbira foni malume aja ankolo kunoko atakumana ndi transport amene muyankhule nayo akutoke chabe mpasani foni anayankhula na paja akuti andikufuna kwere monorama akuti ayayeya akutero kupanda kupanga ma process omweyo. Apa takambirana nawo kale pano pali mu office mwanga ndi monorama yomwe atoke chabwino. Zatheka takambirana mtengo ulendo akuti ulendo ndi mawa. Ndinazamfusa zanga tipanga bwanji malo ogona ndi akuti ndili ndi achibale kuno tiyeni kwa achibale. Tinazapita kwa achibale uko ndi kukagona kuti kwa achibale kumweko. Siku losatira mawa lake tanyamuka nazafika pa Nzuzu paja inali ngati chama around 10. Akuti pompa basi ikhala ikubwera ife tikudikira kukhala mpaka siku kulowa basi ja sikuoneka. Nde tili paja mabasi ambiri, mabasi ochuluka apita. Nde ifeyo ndi pamene imasabwera basi athu anazati titengera maujeni tima minibus. Tinati minibus ngati titatu. Akuti basi yabwera ili ku Nzimba. Nde papa tiyenda mtimagalimoto tikatipereke ku Nzimba kena kuti tikayambe ulendo wathu. Nde kuti tinayamba kuwerengera masiku pamenepo tayamba tapita ku Nzimba, tinakagona ku Nzimba. Tafika ku Nzimba kuja basi kulipa. Akuti basi sinabwera. Tinagona mu minibus muja ndamene kunazizira koopsa. Tagona. Mawa
kukhala kudikirira mpaka inali chama around 11 pamene timazaona kuti basi ija yatani basi ija yabwera kuti basi ija yabwera. Okay, chabwera anthu kukanganirana kulowa nangasi tayamba kale kutopa muziwa tagona mini basi analibenso malo kuti tikhoza kugona nditalowa mbasi muja tinakhalanso nthawi yayitali pa mzimba paja kudikira chani anthu ina akuti apali nzathu ina wake ali kutali akubwera ndi anthu ndi akuti tindikire. Tinazakhalanso sikuso kulowera pati siku linalowa tikadaliso pati pa mzimba pomwepo ndi tanyamuka mzimba kuti tizafike pa border. Tinazafika inali chama 8 mamawa kwa anthu amene timalowa mu Mozambique City tinalowera ku desert tinalowera pa ntcheu ya ineyo kanali koyamba kufika pamalo pa ntcheu paja tafika tinazagona pati sitinaduse pa border pati tinagona mbali ya ku Malawi kono ndi takhala siku loyamba lachiwiri anachita kuti thamangisa ogwira ntchito pa border paja kuti guys pa border sitikhala masiku ambiri ngati chonchi mukuyenera kuti mupange plan apapa mundani musunde ndi kuti takhala masiku awiri. Siku la nambala 2 ya tinafika ndi kugona tinafika chama 8 takhala mpaka zuwa lalowa tagona mawaso tagonaso ya la nambala 3 ndi pamene anazadula kuti ayi chokani apapa musunthe mukuyenera kuti mupange plan ndi anapanga plan kaya makangana chani ndi driver uja chifukwa driver so amapanga zake iwonso ma transporter aja amapanga maplan yawo ndi zinali ngati panali kankangano chonchi ya chifukwa sizinkamveka kuti chenchi kuchitika ndi chani komano tinanyozeka osati masewera tinaenda ulendo ochoka ku Malawi kubwera kuno South Africa anthu amayenda mwina 3 days kapena 4 days komano ife tinaenda pafupifupi sabata ziwiri kapena kupitiriraso yande tadusa pa border paja ati talowa ma office muja tadindisa ma passport athu chifukwa ena afe tinandi ma passport kuti tivutike chochi njira mu chifukwa yoti munaliso anthu ambiri mu basi muja oti analibe ma passport ndi mukakhala kuti muibe ma passport njira mumavuta kwambiri ndi achinyamata anzatu mwina ku Malawi ko zikakhala kuti ma passport akuvuta amangoganiza kuti kupanga chidule basi azipita abora azafike kuno kujoni komano munjira mumakhala ulendo oti ndiwo wawo kunena chilungamo si ulendo wabwino wopanda passport ndi tadusa pa border paja kuti tikafike ku border ya Mozambique tilo Mozambique tinazakhala pa boundary paja pakati paja kuti bwanji driver kuti mafuta ati koma chonsecho amanama ifwa mu basi muja munali mafuta aja atha akuti mafuta ati akangana ndi ma transporter aja ndi tiyenda bwanji fwa mafuta ati ndi ma transporter aja tinagona paja siku loyamba kuti tigone siku lachiwiri ndi ma transporter aja anazanena kuti guys apapa ndi bwino kuti tikambirane ndi ma passengers awa tikakambirana nawo tiwabwereke ndalama mwina atithandize kuti tigule mafuta ndama tikawapasira kusogolo ndi zinali ngati kuti ndizovule for anthu ambiri ife tikaona ngati kuti tikanyamuka pa Mzuzu paja mwina 3 days 4 days tikakhala kuti tafika mJubek kuona kuti njala tisakuti limene tinali nato tathera njira takhala ndi ndalama ena afe tinali ndi ulendo woti mwina tisapita kumalo ena ngati Cape Town tinali ndi ndalama ndithu toti tikazafika mJubek tidumule matikiti ulendo wathu uzipitirira ndi anatitana tinakhala ma committee takhala ma meeting paja kuti guys ndekuti transport wina aliyesa maitana anthu ake amene ananyamula ndakuti apapa basi kuti nyamuke akuti mafuta atha ndi ma transport ndalama zawathera ambiriso muno akwera opanda ndalama kuti ndalama ndi ma pay forward ndi ma transport ambiri ndalama tilibe chifukwa ndalama tikudikira kuti tikakafika ku Jubek azibale awo anthu amene sanalipirewo akawalipirire kuti ku Jubek ndi apapa ndalama tilibe kutero kunjira mutizivutika osati masewera ndi tithandize amene ali ndi ndalama tisongesonge tigule mafuta ulendo utipitirire anu nemunena zoona muganza kuti tikhoza kugula mafuta ndi ndalama yoti mwina tikubwerekere mukati pasa togolo ndi mafuta mwina akatithaso munjira tikapanga bwanja kuti tikapanga mapulani komano apapa tisude ifo takhapo nthawi yayitali mapeto ake zidivuta apolisiwo mwina atipangira zinthu mwina zoyipa mwina maulendo athu akhoza kuthera pomwepa feowe
basi tinakhala so paja ma passengers kukumana tipange bwanya apapa choti chitithandize ndiyoti basi ulendo upitirire fuka tikakhala kuti sitisonga ndama ndekuti sitinyamuka nde ine ndi nzanga uja tinakumana akuti ande upereke ndiwe fuka tisapereke tosa awiri apereke munthu mmodzi tikhala ngati kuti tapereka tosa awiri nde tikapereka ndekuti ina izi katithandizira kusogoloko okay chabwino tatenga ndama ija tawapasa anagula ndi mafuta agula ayatira mafuta galimoto yanyamuka tayenda njira munali mavuto Mozambique anthu amene anayendako ku South Africa kuno aposa Mozambique ndovuta tiyende apa tiyimise ndekuti tinali kuti sitimayenda ndi atali apolisi atiyimika taoloka Mozambique tinazagona pa border kulowa Mozambique kulowa mu Zimbabwe tinazagona ndekuti maboda onse ndikunena kunali kuti tikagona sikuti panaliso zifuka zina ndekuti opanda ma passport aja amayenera kuti kaya tafika mamawa ndekuti tigone pa border paja mpaka zuwa lilowe kude apeza anyamata oti awayendese anthu aja muchire ndekuti muli zimapiri zitali ndekuti aziwayendesa usiku akasima sana amaopa apolisi nde awayendese muchire muja usiku ndekuti tikaoloka pa Zimbabwe pa Mozambique tilowe mu Zimbabwe ndekuti Zimbabwe side so timadikira so kuti siku lilowe apeza anyamata usiku awayendese anthu aja tizikawapeza kusogolo chonchi mpaka Zimbabwe ndetili Zimbabwe njala yatipweteka ifua transport wathu ife anatonjeza kuti ndi monama timathandiza chakudya osadandaula tikawapasa chakudya njira ndikuona kuti siti kudya pano ndekuti tathaka ndi 5 days kandi 6 days imene ndafotokozeramo ndekuti siti kudya njala yatipweteka kodi anthu amanena zija amathandiza chani tili mu Zimbabwe ineyo inali njala ndinene kuti chinali chisomo cha Mulungu ndinazanyamuka ndikumuyitana transport wathu basi momwe muja ndinazakhala naye pafupi chonchi ndionera kuti munthu wangu muziwa chani business yanu muzitenga ngati kuti ndi business imene mukufuna kuti mwina mupeze zimene mukufuna kuti mupeze komano isakhale business yoti musanyoze mizimu ya anthu chifukwa kutero ndikutinyoza anthu tikukhala ndi njala masiku ambirimbiri zifukwa zosaziwika ena afe ndi mapassport oti tikanatha kukwera mabasi abwino komano munatipusiza kuti abasi athu ndi abwino andi monolama chonsecho si basi yoti tikhoza kunena ndi monolama ndi munati mutigulira chakudya basi tikudya chakudya china chilichonse ndalama zathu munatitengera mukuti mukatipasa kusogolo sitikuziwa mukatipasadi kayayi sitikuziwa komana pati ndi njala ndimafuna kuti ndikuuzeni chifukwa mubasimo ndimaoneka ngati mnyamata kuti wang'ono kwambiri mu anthu onse amene anali basi ndinali ine komano ndinali ndikulimba mtimaso kuposaso anthu akuluakulu chifukwa mzanga amene ndinali nayo ndimangoti mzanga komano iye anali wamkulu otinso ine nthawi imene ndikanathaso kutchula kuti kapena bambo anga olo ankolo anga chifukwa iye anali mzawo wa ankolo angawo kumene timapita nde ndinasapita kwa transporter kumuza kuti amwene business yayo mmanyamula anthu osiyanasiyana kuchokeraso mabomo osiyanasiyana enafe ndawo kalonga nde mukamapanga zinthu ngati ziti muzioneseza kuti kodi business yathu mmene tikupangiramo itipindulira muzakumana ndi anthu ena oti mwina muzavutika nazo komano ndinkanena izi usiku kuti mwina panali chinthu china chake chimene ndimadalira komano kunali kungoopseza chabe kuti mwina anthu aja akhoza kusinda zochita zawo komano ndinaona ndithu zinandithandizira ifukwa usiku omwe uja nthawi imene ndimayankhula inali ngati chama around 8 chakumama wako ndi tikufika usiku chama past 3 anazandiyitana tili mZimbabwe momwe muja akuti iwe tabwera kuno ndi ndafika paja akuti kukacha kubwera mataxi ndi mataxi akabwera azizatenga anthu kuchoka mbasimo azizawalowesa mjani mataximo
nde akabwera magamoto iweyo basi musasike. Nthawi imene ankandiuza zimenezo ankayankhula kuti samakweza mawu pang'ono ndi akuti usamuze wina aliyense zakoja usamuze. Ino ndisamuza akuti usamuze chonde izizi ndikunena usamuze wina aliyense ndoke chabwino. Nde ndinasabwerera pamalo pange nde muziwa kale kuti munthu wayenda ndi zako chikuchitika china chake nde wina wake akuuze kuti usamuze nzakoja zimakhala zovuta. Nde ndinakhala ndaona kuti awasiya kupanga za ine ndinamfotokozera zanga akodi anakuyitanira chani munthu uja ndi ndikuwuzani. Nde panakhala ngati kuti mwina pali bata chonchi chama 5 kapena 4 or 5 ndinazamuza nzanga kuti amwene nziwa chani munthu uja anandiuza zakuti akuti pabwera magamoto kukacha nde magamoto azatenga anthu muno ndi akuti andiuza ine kuti ndisasike kulowa mgamoto ena ndingokhala muti mbasi momwe. Nde sindiuziwa kuti chikuchitika ndi chani komano wandiuza chonchi akutandaza chani kuti sindiuziwa ato chabwino. Tayenda di usiku uja kwacha mpaka chama pa 7 tinazoona kuti magamoto aja abwera anali awiri mataxi aja basi jaima mataxi aja abwera munasika zanthu ndithu zoti zimayankhula chiyankhulo choti sitiuziwa za Mozambique muja. Ndi akuyankhulana kukalipirana komano ngakhale chiyankhulo sitimachiva komano zimene zimachitika pamawa pachi timaona ndithu kuti apa china chake chikuchitika. Kukalipirana kukangana pena ngati azitandana anthu aja akwere umu ngati uchonchi. Tinazaona ndithu kuti anthu akusika mbasi muja akuwarosa mjani mataxi akuwerengerana wina alowe mtaxi wina mtaxi chifukwa mataxi anali awiri. Ndine ndinasatuka mbasi mwa ndikuti ndikoze ndatuka panja. Nde ndikulowa mbasi mwa ndikupeza nzanga uja pampando paja palibe. Munthu wapita kuti ndione ndiyang'ane chonchi ndiusaona ndisusumira pa wina ndikuona kuti munthu uja warowa mu taxi muja. Kozi kukhala bwanji. Ndasika mbasi muja. Ni malume kodi bwanji. Auta anditenga androsa ndeni mwamwaro bwanji munava usiku muja mundu uja anatuza kuti ananduza kuti mumu ndisasike. Nde muganza kuti mtaxi ndimabwino. Ata siduza kuti kwabwino ndikuti komano andisisa kuti ndirowe mudi ndikana bwanji kuti aba munakakana tikhale mara amozi chifukwa ineyo momo sindirowa. Ata nde basi tiona kuti tipanga bwanji china chicho chimene chingatichitikira ndiye kuti basi chichitika no chabwino. Ndabwera somo nde ndikubwerera ndo achiri kuti ndikweso basi andigwe upita tukuti nduta ine ndo wankatimo basi matoke nde transporter janali pafupa amene usiyeni ndi anandisiya ndikulowa basi mo. Taenda mpaka pa Bed Bridge Zimbabwe side. Nde kuti tidindise pa Bed Bridge ba zinaso zovuta nangasi chipepa cha chimasonyeza kuti anthu ndi ambiri koma mbasi muja tinali mu anthu ochepa ena asikasika. Ena awatenga mataxi muja nde zinali zovuta akangane ndi apolisi paja ogwira ntchito paja akangane nawo akutengera apa nde muziwa ndrama basi zinatheka tadinda paja nde kuti tiwoloke tikadindise ku mbali ya South Africa kuti tikulowa mu South Africa basi so inazaima pakati pa boundary paja driver kuti mafuta atha mafuta timathira pa Mozambique paja mafuta mbiri paja muti mafuta kufika pa mafuta atha akangana ndi ma transporter paja tinakhaso pati tagonaso pati nde ma transporter anati okay tikulongosa za mafuta inu nonse pitani mudindisetu kuti mupangiretu zidindo ku South Africa kuja ndi tizikakupezani komweko. Nde tonse tinapita ndikukadindisa kuti tadindisa kuti talowa mu South Africa. Nde mafuta kaya amagula ku ujeni ku South Africa pamene papo nde kuti sindikukumbukira bwino komano anazati tumafe tili ku mbali ya ujeni ya South Africa kuja kuti katengeni zigubu mu njani mu galimoto muja tizatenge mafuta unali usiku nde tinali ngati anyamata atatu nde tupita ukatenga bigiri zija tinazapeza kuti wa polisi watigwira pakati apa akuti nimupita kuti ife tukapereka bigirizi mapassport analo kuti tumuonesa mapassport aone zidinda upeza kuti mapassport ndoti tadindisa kale kuti ku South Africa ngati kuti talowa komano tikupezekanso kuti tikuchoka sombali ya ku Mozambique nde zinakhanga zambalalisa watigwira paja kuti ndino akubeti
ndikutulosa mkontena kuti alisi ndikufuna ndalama. Chikhala kuti tinayendera yathu siti tinayendera ija yoti timazatenga zigubu ija ndekuti tinakavutika paja usati masekera. Komano mwamwayi nangasi aja madikira zigubu zija ndi amazati satira kuona kuti anthu akudusa patakuwa muchikontena muja ndi pamene anazindika kuti tili mkati muja ndikuti tulusa kenako munthu uja akambirana atitenga paja. Ya tachoka paja ndikulowaso kumaro tinali kuja ndi zinakhanga kuti takhala ku usiku wonse akoza galimoto ija tramo mafuta kachinavuta sochana akoza galimoto ija yatheka. Tinazanyamuka pa boda paja inali ngati mmawa mwake ndi pamene tinazanyamuka ndi ukafikaso mu Joburg. Ndetafika mu Joburg kuti mwina atipange release anthu aja kapena tikumane ndi azibale athu tizipita mmene madera ena amene tikupitira tizipitira maulendo athu amatenga mmodzi amene walipira ndalama amtumize ndekuti azathu aja amakakamizika ndi anthu aja anawatenga mu basi muja zinali ngati ndi zigawenga zoti zimawathandizira amatransport awa akakhala kuti ali njira anyamula anthu opanda mapassport ndekuti ngati akupanga china chilichonse munjira mukaya kudusa maboda kupereka ndalama kwa polisi ndekuti ndalama zikuchokera kuti kwa ma businessman yo aja anabwera ndi mataxi aja ya ndi inali ngati akhanga akupanga business yoti aziwagulisa anthu aja kwa iwo aja ndi iwo akakhala kuti awabisa anthu aja fo amene amalowera mu South Africa sakuziwa bwino kuti kaya talowera kuti amazapezeka kuti ali mu South Africa komano kumene ali kusangaroze kuti ndi kuti maona ndi zikukhanga ati akafika kumalo kuja amazakakamiza kuti aziwayimbira azibale awo kuti atigwira kuno akufuna ndalama mwakuti ndi zimene anampanga mbale wanga uja ati wafotokozere kuti tikufuna ndalama 2500 nzako ali kuti ndekuti amayankhulana ndi iwo aja ati ndi nyamata anali awiri nzako ali kuti osali pano chonsecho akunama maona. Ine nthawi imene ndinalibe foni sindikuziwaso kuti nzanga uchikuchitika ndi chani ndi chifukwa tinafikira ku Landberg uja takhala kuchoka chama 4 usiku mpaka chama 2 ndi pamene transport aja anazandipasa foni kuti imbira azibale ako akuthandiza ndi pamene ndinazayimbira malume aja kuti ndili kuno ku Landberg koma zachitika mwakuti nzanga uja antenga kuti nzako uja watiuza ndi apapa anatifotokozera kuti muli nonse awiri kutero kuti abwereka ndalama kuti tikuduleni matikiti tilipireso ndalama ija kuti akuifunayo ndi kuti ine sindili kumeneko ine ndili safe mungondipangira tikiti for ndalama yanga anatenga sama transport awa kunalibenso kuti mwina atibwezereso ndalama ija kuwafunsa kuti taimanika basa alowera ndi sakuonekaso abwera ndi tili ndi njala zochita zathu kangati basi chimene timangofuna kuti tikafike tione kuti tipanga bwanji. Anandidulira tikiti kenako transport wanditenga ndikukanika mu park station ndi ndikulowa mu basi yopita ku PE ndi pamene ndazaona sanzanga uja kubwera amsiya nangasiya ankolaja alipira ndalama ndi anazansiya takumana basi moja kodi muli muna kuti banja kuti andikakufotokozera tikafika basi ndi mmene tinayendera ndi zinandipasa chidwi kuona kuti zathu zikachitika nkhani ngati izi amazapanga posi ma radio mwina kuchenjeza zathu ena kuti tizikhala ochenjera tikamayenda maulendo akapena kuti tikhala okozekera kuti maulendo athu mwina asavute njiramo muli anthu ena kuti ali ndi nkhaza ndi anthu angaza koopsa maona ndi anthu angaza koopsa ndi ndinazaganizaso kuti andi chinthu chabwino kuti nkhani ndigawane ndi anzanga ngakhale kuti mwina chichewa chimwina sichikuveka bwino komano amene angandive ndikuti atengapo ziwiri zitatu kuti mwina tikamayenda ulendo tikhale okozekera tipangise mapasipoti athu tikhale ndi ndalama yabwino ya kuti mwina ulendo wathu
maulendo athu akhale abwino. Komanso tionesese tikamanyamuka mwina maulendo ngati awo, tionesese kuti amene akutitenga kuti tiyeni South Africa akhale anthu oti ndi anthu oziwika bwinobwino, ndi anthu odalirika. Chifukwa ine transport awo olo panopa ndikulakalaka titakumana kuti mwina olo ku Malawi, chifukwa nthawi imene ndimabwera kuchoka ku Malawi ndinalibe phone, chifukwa sinakhalese inali ngati waka mwezi umodzi. Ndakhalanso kati nthawi yatali njiramo ndavutika, ndi chidwiso choti ndikhale kuno South Africa ndinalibenso. Basi ndinangoganiza zoti ndinasiyaso mkazi kunyumba, basi ndibwerere kumuzi mwina ndikayambiranso wani ulendo. Ndimaona ngati ndi ulendo wa minyama ndithu.